Без Рашид Ханановтың ерларын ерлап үстек. Мен бүгін Рашид Ханановқа мен рахметлімін. Ол ең бірінші жаратта ол бик зур, бик зур үшін мағанаңда ол кеші. Осы үлкен яшқа мен етіп, мен ең бірінші сифат ижатшыла кеші боларға тейшікәнлігін мен аңнаным. Мына бүгін аңнаным. Ол уақытта аңнапта етмегенмендір, еш уақытта. Мына мұстаяғай шылайыны, үлкен шейіні ең бірінші сиратта. Бұл бик мүхим сифат. Мына зур ижатшыларына ең бірінші сиратта кеші бола, шынан ижатшы бола. Рахмет мына Лига Рашид Ханановқа. Аның ұшы бүгінгі тантанағын көріп, мен шул қатшылым шатмын. Yeah.